Tudalen 102, penod 11, a fyddia. Lle mae Owain yn rhyfel y Falklands, a'i dîm yn cael ei achub o Ynys De Georgia. Mae Owain hefyd yn ame bod rhyw rai wedi darganfod y newid sydd wedi bod ynddo fo ac am ei ladd. Gwirodd llawr yr hofrennydd a gosgodd Owain wadnau sgidiau'n dynach yn ebyn y drws aluminiwm gwyrdd, ceisiodd a methu gafael yn dynach yn strapiau i sach bergen. Gwirodd y llawr unwaith eto. Pwysau nerth y gwynt fel dwrn ar ochr y hofrennydd. Pan fyddai peilot yn llwyddo i gydbwyso'r golofn liwio rheolwr y llafnau pedalau rotor y cynffon holl rym trwsgol y peiriant yn ei erbyn, roedd y dwrn yn tynnu nôl, a'r hofrennydd yn llamu'r gwacter. Ac wrth i'r peilot baffio i gywiro ac ail sefydlu, mi fyddai'r dwrn yn taro, a'r hofrennydd yn simsanu, a stumog Owain yn gweigian. Ceisio beidio meddwl am y swae yn ei fol, a'r ceiled sur a godau i'w geg, hoeliodd ei sylw ar yr eira a'r cynllysg oedd yn taro'r ffenest y drws o'i flaen. Gwyliodd o'n chwalu ac yn casgluno yn taro'r ffenest am ei lindra bwriadol cacwn y sathrwyd i nyth. Roedd yr ymosodiad yn un myd wedi orchwygu gan dwndwr a chrynu peiriant a llafnau'r hofrennydd, ond oedd hynny fawr o gysur i Owain. O bryd i'w gilydd oedd y ffenest yn clirio, a'r cymylau agor, a'r tir oedd ei tannu nhw'n dod i'r golwg, ac yn yr eiliadau byr gwibio cynnydd fe welai Owain feisydd i'r rhew llwydwyn a llwm, tonog a tholciog, yn ymestyn at orwel aneglur pell oedd yn ei wahanu o a'i ddynion o ddiwth y môr a diogelwch cymharol y llonger rhyfel. Gwalodd hefyd yn nhw'n y tacs duon a frigau drwy'r eira rhew, a synhwyrodd mor arw a di-dor oedd yr oerni a nai bethau mor llym o fynyddoedd. Yna ceuau'r cymylau unwaith eto gadael dim o'n gwynder diffaith rhyferthwyr storm. Ac yna roedd yn o'i lawr, yn neidio ddysa ac yn llusgo slidau'r rhew, cododd yr hofrenyddion oddi wrthyn nhw fel gwysynod ar chwthwm awel haf a throi yn agostwng i trwynau a diwlanu o'r niwl a'r cymylau eira i lawr y cwm llydan gwyllt yn ôl i'r môr. Edrychodd Owain ar weddill y tîm. Hwn oedd yr ail droedd yn nhw geisio glanio ar rewlif Ffortuna. Y bwriad oedd sgio oddi yno'n 3 criw, un i wylio hen borthladdoedd Morfila Baestromnus a Hwsvig, un i weld a oedd modd glanio milwyr y mae Ffortuna, ac un i weld pa mor gryf oedd yr archentwyr yn harbwr Leith. Fis ynghynt roedd criw o weithwyr scrap o'r Ariannin wedi dod i Leith i ddymchwel a chludo hen adeiladau a'i geiriach trin Morfilod oddi yno. Oedd y Leith fodd bynnag ar Ynys De Georgia, un o feddiannau Prydain yn ei Iwerydd, ac roedd y gweithwyr scrap wedi glanio yno heb sicrhau'r caniatau priodol. A phan godon nhw fanner ar Ariannin dros y dref, roedd yn ddigon i ddechrau rhyfel Falklands. Cam nesaf ar Ariannin oedd anfon milwyr i warchod y gweithwyr. Cam nesaf Prydain oedd anfon timau SAS yno. Roedd hi'n hanner dydd. Hanesiodd pawb i hunain i'w sled a dechrau ar draws yr hewlif i gyfeiriad Baestromnus, ond oedd y gwynt yn filain. Gwipiau ar draws yr hewlif gan wthio a thynnu slediau, a chwthu cymylau eira oedd mor drwchus fel ei bod yn cuddio pob nodwedd arwydd o cael, a'r tîm yn gorfod dilyn trwydd cwmpawd. Pob ychydig o lathynni roedd yn rhaid profi'r llwybr a ffolyn tenau i weld oedd na grefas yn llechyn o dan yr eira. Erbyn 5 o gloch y pnawn, oedd nhw wedi teithio 500 metr o 20 kilometr. Roedd hi'n dechrau twyllu. Roedd yn rhaid gwysylla, bwyta ac adrodd yn ôl. Hef fod ymhell i ffwrdd oedd yna frigiad o greigiau ac oedd y tîm i'w gil a thynnu'r pebyll oddi ar y slediau. Chwipiwyd y cyntaf o'i dwylo. Hedodd i'r gwyll yn gyrt ac yn ffwdan i gyd yn clepian fel ysbryd blin yn gwatwar ei allongwyr. Codwyd yr ail a thorodd y gwynt i ffolion. Oedd yn rhaid i'r dynion y tu mewn gynnal i hochrau a'i cefnau. Gwyntoedd môr pegwn y de ar gyfer talaeth ydy'r gwyntoedd cryfa yn y byd. Does no ddim rhwystrau, dim o werth i'w llyffedeirio, dim ehangder tir i'w cynhesu a'i hoeri a rhoi tro yn rhywun i cynnydd. Dim ond gwastadedd o fôr du. O'r herwydd, maen nhw'n cylchu'r pegwn fel olwyn weili wyllt, yn rym a freolus dan ysgogiad troad y byd, ac mae ganddyn nhw rwydd hynt i fwrw i grym fel ymyno nhw ar yr ychydig wrthryched i niwed sydd ar ei ffordd a'i dyrnu, trowint ar ôl trowint fel diwiau'r hen grefyddau yn orfoleddus ddidrig aredd.
Oedd dim posib gwneud bwyd poeth na chysgu. Pob 3/4 awr oedd rhaid un o'r dynion adael y babell i glirio ei thu allan rhag i'r eirau chladdu. Ymwthio'r oerni drwy ochr ar babell a chotiau'r dynion a threiddio i'w mer. Roedd eu cyflwr nhw'n dirywio. Roedd yn rhaid ymadael. Y bore wedyn, felly, fe hedodd y 3 hofrennydd yn ôl i fyny'r hewlydd at y gwersyll. Oedd y gwynt wedi gosdegyn sylweddol o'r 100 milltir yr awr a mwy y bydd o'i gyrraedd yn ystod y nos, ond oedd y tywydd yn wyll o hyd. Agosaodd yr hofrennydd cyntaf ar y to i lanio. Yn sydyn taflodd y gwynt gwthwm eira niwl ar ei draws, ac roedd y peilot yn gweld dim. Roedd pob gorwel yn nodwedd tir wedi diflannu yn y gwynder, daeth i lawr yn ei sydyn. Gwelodd wyneb yr rhewlif, tynnodd yn ôl yn galed ar y golofn liwiawn ddyn hwyr. Trawodd cynffon yr hofrennydd yr eira, chwalwyd yr otor ôl, ac o golli grym hwnnw fe ddechreuodd corff yr hofrennydd droi dan bwyso'r otor mawr. Ac yna roedd y hofrennydd ar ei ochr, yn gorff. Cynnau a smiciau am eiliad, fel morfil modern moduraidd newydd i ladd. Rhedodd dynion y gwersyll i dynnu'r peilot a'i gyd peilot ohono. Ceisiodd yr ail hofrennydd lanio, a llwyddodd. Dringodd dynion y gwersyll a pheilotiaid yr hofrennydd cyntaf iddo a cherdryse. Doedd dim lle i'r pwysio offer o chyfarpar, gadawyd y rheini ar y rhewlif efo'r hofrennydd cyntaf. Gododd y peilot reolwr y llafnen ofalus, ac yn ara deg, fe gododd yr hofrennydd o'r llawr. Aeth popeth yn wyn. Ei beilot yn gweld dim, yn paffio'r gwynt, ac yn agos o hyd at wyneb yr rhewlif, fe gwympodd yr ail hofrennydd. Ond y tro hwn, heb droed osodd. Dingodd pawb allan ohono a disgwyl y trydydd hofrennydd. Gloniodd, ac fe gorlwythwyd o. Dechreuodd godyn Simpson o wyneb yr rhewfor. Paffio'r peilot ar lifer ei lliwio wrth i'r hofrennydd fel trychliw mecanyddol a frosgo godi'r awyr a throi am y môr. Gwirodd yn wyllt ac yn ddirybydd dro ar ôl tro dan hyrdiadau'r gwynt, ac yn yr hold roedd ogle sur, chwys oer, rhai a wasgwyd at ei gilydd yno. Y twrw, y dirgrynu, a phwyser o'r fodaeth i ildio'n llwyr i allu rhywun arall yn orchfygol. Edrychodd Owain ar y wynebau gwelw tyn o'i gwmpas. Chwiliodd am arwyddion gwendid, a rhagrwyddion toriad. Daliodd lygad, nodiodd, gwenodd. Mesurodd, a symud ymlaen i'r nesaf. Dyrnodd yr hofrennydd yn ei flaen, ac yn raddol fi ymdawelodd y gwir a gwyllt. Hedodd o gyrraedd gwyntoedd yr ynys, a chiliodd y cyfog oedd wedi codi gefn gyfer dynion. Doedd dim modd dweud gair oherwydd dwndwr a dirgynnu'r peiriant, ond oedd y tyndraeth afon yn llacio. Yn ara bach fe ddechreuodd meddyliau pawb dreiglo i gyfeiriad prydau poeth a chawod a chwsg. Ond yn meddwl pawb rhan y gwestiwn. Pam? Pam gosod tîm o ddynion ar gan o'r rhewlif yn ei Georgia yng nghanol y fath dywydd er mwyn teithio 10 km i wneud rhywbeth oedd yn bosibl i wneud yn well o lefydd eraill a gosach. Y tu ôl i furiau i ddyletswydd oedd Owain yn meddwl am y swyddog intelligence newydd ar y cwch. Doedd Owain heb weld Simons ys y cyfarfod hwnnw efo Hammond yn gogledd Iwerddon, a phan aeth ato i'w gyfarch a'i groesawu fe cafodd yn anghyfforddus a fel petai ddim am gael ei weld yn ei gwmni. Oedd yn elo fo unrhyw beth ar hyn oedd newydd ddigwydd ar Ewlif Ffortuna. Oedd Owain yn sicr o un peth, i fod yn gwybod pa mae'r anfonwyd yntau yna.